Halo semua, salam sehat dan selamat berkunjung di channel YouTube Portal Info Sehat. Channel yang membahas seputar kesehatan dengan cara yang mudah, murah, dan juga menggunakan produk alam. Sebelumnya, jangan lupa untuk dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe agar semakin berkembang dan juga agar lebih banyak orang yang tahu tentang info ini. Terima kasih. Pada video kali ini, kami akan membahas seputar minuman tradisional Indonesia yang pastinya Anda sudah tahu dan familiar dong. Yaps, benar sekali, wedang uwuh. Wedang uwuh merupakan minuman tradisional dengan bahan-bahan yang berupa dedaunan. Dalam bahasa Jawa, wedang artinya minuman, sedangkan uwuh berarti sampah. Umumnya, wedang uwuh ini terdiri dari jahe, daun cengkeh, sereh, pala, kayu manis, daun pala, kapulaga, dan kayu secang. Wedang uwuh disajikan secara hangat, memiliki rasa yang manis cenderung pedas, dengan warna yang cerah serta aroma yang harum. Rasa pedas pada minuman ini berasal dari jahe, sedangkan warna merah karena adanya kayu secang. Ternyata, wedang uwuh, si minuman sehat dan kaya manfaat ini merupakan minuman khas tradisional dari Yogyakarta loh. Ngomongin manfaat dari wedang uwuh ini, tahukah Anda ada banyak sekali manfaat dari seduhan minuman wedang uwuh? Berbagai bahan baku yang digunakan di dalam wedang uwuh memiliki metabolit sekunder yang berbeda-beda serta manfaat yang berbeda pula, sehingga dapat bekerja secara sinergis satu sama lain dalam pemanfaatannya sebagai minuman tradisional yang memiliki khasiat untuk kesehatan atau minuman fungsional. Berdasarkan referensi dari beberapa jurnal yang sudah kami rangkum, terdapat beberapa khasiat wedang uwuh untuk kesehatan, di antaranya 1. Dapat menyembuhkan flu, demam, batuk ringan, loyo, pegal-pegal, perut kembung, dan masuk angin. Sebagian besar penelitian mengenai bahan-bahan penyusun wedang uwuh mengarah kepada aktivitas antimikroba. Salah satunya, penelitian yang dilakukan oleh Komala et al. Menunjukkan adanya aktivitas antibakteri dari wedang uwuh terhadap bakteri Streptococcus pyogenes, yang merupakan bakteri penyebab paling umum dari faringitis akut atau radang tenggorokan. Yang kedua, sebagai senyawa antioksidan yang berasal dari berbagai jenis rempah pada wedang uwuh, fungsinya adalah mampu mencegah penyakit degeneratif atau penyakit menurun, seperti darah tinggi dan diabetes. Kemudian, mampu menurunkan kadar kolesterol, anti diare, serta anti kanker. Proses penyeduhan wedang uwuh dapat dilakukan dengan cara yang sangat sederhana, yakni hanya dengan menggunakan air panas sebagai pelarutnya. Penggunaan air panas ini bertujuan untuk menarik komponen senyawa organik fungsional yang terdapat dalam setiap bahan. Berikut tutorial cara penyajian wedang uwuh. Pertama, siapkan semua bahan-bahan untuk minuman wedang uwuh. Bahan-bahannya bisa opsional ya, sesuai dengan yang tersedia. Di sini, kami menggunakan wedang uwuh yang siap seduh, terdiri dari jahe, secang, daun cengkeh, daun pala, daun kayu manis, cengkeh, dan juga kapulaga. Selanjutnya, seduh wedang uwuh dengan 350 ml atau gelas besar air mendidih. Selanjutnya, diaduk sehingga bahan semua tercampur. Dan yang terakhir, tutup serta diamkan selama 5 menit. Semoga bermanfaat dan dapat menambah pengetahuan kita untuk senantiasa sehat dan juga bugar. Semoga kesehatan selalu menyertai kita semua. Terima kasih.